joto central leader, district ni leader, block leader, YTF, TWF, tai sub zonal ni chairman rok, tai joto phai manjak phainai ani ma babuni soman rokno ani chobani chibai yapharo. Specially hambai ma rio tini je borokni bagwi oro chwng program khailaikha, khai manlaikha. Chini takhuk song, chini thansani mothao thansa khaiwi, kha kuar khaiwi tini borok phaimani bagwi phaidi ang borok bai haini hai taisa norokni thani jordar khaiwi chwng yapha khorok nangda salaini borokno phaidi taisa. Specially chini takhuk Bokul, chini takhuk Aurobindo, chini takhuk Songkonath, tai joto leaders rok borokni team ni jara phainai rokno ani chobani chibai yapharo. Ani kaisa message obono tongnai, chwng kesono hamya salaiya, phiyaba chini bwkha kuar bai khaiwi chwng borokno ma lamjak soknai. Ani kaisa borokni thani omoni message tongnai, chwng kaisa kok tongo, age baksa baksa wansano joli lai chwng Khristan hablaio. Wansano joliwi chwng Khristan o hablaio. Phiyaba a Khristan habani abo bisi tilnai tikiya. Last khe Khristan simi habo girja ro thangya wngwi pai pai ta. Amtwi kwbangma tongo borok rok. Ang swngnaimani tamni bagwi Hindu rokno joliwi chwng Khristan hablaio. Ang koinai ani khajang takhuk tei bukhuk songno. Joto, ang nwng jotono. Chwng KSU party no, CPM no joliwi chwng thansa o phaikhe wnglak. BJP no joliwi chwng Tipra Motha o phaikhe wnglak. Congress no joliwi chwng phaikhe wnglak. Chini nasikmani chini lokho uddesho thansa tongna nangnai. Tasing chini takhuk Bokul saiklang thangkha. Chini nasikmung Greater Tipraland. O hao tongwi chwng tai bui bai buini thani chini odhikar tai chwng manliya. Tini chwng odhikar chwng segwi mana sinai, chwng alada rajyo wngna nang sinai, hai khe chwng o Tripura hao chini asol songbidhan ni chini odhikar chwng man sinai. Obo tini srai srai bini lokho uddesho ekna nangnai. Kesuno naslaiya chwng. Chini jephru lokho uddesho, chini bubagrani nasikmung, chini bubagrani ekmatro jono mwthangwi tlangnai, a je boni lokho uddesho tongnai, bo se tini thansa o phaiwi chwng kaham khe samung khai malainai. Phiyaba tini bo chini o thansa motha o phaiya kho borok rok, tabuk kwbangma tongkho, ang bono bo koi hornai oroni simino. Norok bo haino dakti chini o bubagrani je twi dulmungo chini thansani, chini dophani mwthangjaknani bagwi chini kusung kusung rajai thangnairokni bini itihas, bini laibumano chwng haino hai kwthang khai tubuphinani bagwi norokbo thansa o phaidi khajang takhuk tei bukhuk song. Oro chwng kesno sejalaiwi, kesno hamya salaiwi dopha tai mwthangjakliya. Dirgho 70-72 bochor romwi jotono chwng salaikha, chwng thangnai agebo chwng politics khaino phailaio, agebo chwng party khaino phailaio, kwchak khailaikha, kuphur khailaikha, kormo khailaikha, phiyaba chini borok rok tabukbo chwng a jaga no a jaga o tamni bagwi, tamni bagwi? Tasing chini takhuk mano bwsai kwlang thangkha. Dirgho din romwi chini andolon agini borok rok, boroni wansokmani, chini oro chini uncle Balaram song tongo, songram khai chini ADC twi phaikha. Aphuruni wansokmung ADC manma baino chini borokno mwthangwi manano hwnwi borok wansokmani. Phiyaba tini chwng ADC bo mankha. ADC mamani yagulo bo tabuk chini borok rok ADC bai wngya. ADC bai wngya, chwng tabuk srai srai saimani thangkha. Chini upcoming generation sikla rok tini borok jotono sai mankha, chini odhikar manani hwnkhe chwng o hao alada rajyo nangsinai, separate state nangsinai. Obo constitutional chini odhikar tongo. 2 theke 3 dara o srai srai swijak tongo, je constitution o swijak tongo, kuno dopha, kuno jatini borok rok bini hao tongwi bo jodi bini odhikar manya, bini hao tongwi bo jodi alada rajyo sankha hwnkhe abo mannani kuno osombob kwrwi. Phiyaba tini bo norok khna khna chini opposition leader o thangnai chini ADC ni je MDC Hongso Kumar bo tamo sakha, Tripura rajyo o alada rajyo wngkha hwnkhe bo boro thanai hwnkhe bo Bengaluru se koila khuru tongwi sinai phu. Tai Tripura tongna muchungjakliya aphuru khe bo. Bo koila se khuri tongwi sini Bangalore thangwi. Bo omo se murkho je o ha-o tongwi nwng bo ADC area o tong ble. Nwng bo alada rajyo kha khe nini ha nini bongsono CM wngnai, nini bosongno Home Minister wngnai, nini bongsono joto kisu minister wngnai, abo kintu bo tini pogwi thangkha. Tini bo baksa borok rok alada rajyo abo osombhob hwnwi tabuk kunu kunu political parties rok tini bo sai tongo. Tini bo sai tongo. O alada rajyo obo osombhob Tripura rajyo o bachawi. Bahai khe osombhob sala? Bahai khe osombhob? Tini Assam kagwi Nagaland wngkha. Tini Assam kagwi no Manipur bongo. Tini Assam kagwi no o nini Meghalaya theke Nagaland theke ekhon wngo. Uttar Pradesh no khagwi Uttarakhand bo wngkha. Kwbangma desh ama itihas tongo. Chwng khe tamni bagwi osombhob wng tongna klai? Abo buini borok saglak. Nini borokno sari tongo. Nini borokno no murobi swnamwi tini nini borokno thwngwi tongo. Norok nukhna kisu din swkang thangnai 20 tarikho tei masa thangjaukha. Tabo chwng Greater Tipraland nangya, Tipraland nangya. Tabo khe tamo nang? Greater Unity nangkho, Greater Unity. Tinini se 30-35 bosorni swkangno o Greater Unity, Pahari Bangali bai bai hwnwi Radha Charan song, Jiten Chaudhary song thwilai chokha chwng Pahari Bangali bai Muslim ma tongnai, Wansa ma tongnai, jotono ma tongnai hwnwi Greater Unity sanwi phaikha, tini kwtalo kokya. Bo pogwi thangjak khna tini bo haino Greater Unity tamno hin. Abo sabo, tabo Tipraland nangya pho tei Greater Tipraland nai, Greater Unity nangkho. Tamo Greater Unity, tamo Greater Unity sala? Mane o Hindi wala rok bai chwng tabo thansa ma tongla sinai bani ta. Modi song bai, Amit Shah song bai chwng tabuk thansa hai ma kaijalai sinai, ma borjalai sinai, wansa rok ma bor, mane ma kaijalai sinai, ma chwla bo. Abo Pahari Bangali bai bai man jagan thangni sogwi ble. Tabo se bokhe muito manjago. Jiten Chaudhary song, chini o Radha Charan sir song, o chini tebo kwcham kwcham CPM khainai rok, Congress khainai rok age kwbangma amtwi slogan di phaikha. Abo wnglaya hwnwi se tini borok rok Greater Tipraland ni mang khaiwi tini chwng o lama o agoi tongo. Bubagra ni netritwe. Amtwi borokno kwbangma borok tei somnaikho. Tini borok rok aswk khe dophani bagwi samung khai phaimani. Amno pogwino kwlaisa khe tini o BJP sorkarni thani tini Biplab Deb bai ashirbad rwjagwi tongo. Amtwi borok chwng tai jaga ri maliya. Bohut jaga rikha, o Tiprasa tai thwngwi maliya, o Tiprasa tini kha sika, o Tiprasa rok tini chini hao bai khe fight khainai chwng jotiso tini rwngkha, chwng tei bui bai thwngjak liya. Kaje chwng tabo kunu wana kwrwi, chini dol teibo bari tongo, dine dine teibo bari tongo, Tipra Motha tabo komiya, o thansa tabo komiya, dine dine bari si tongo, tabo gan rwchapnai theke suru khaiwi, o album khainai theke suru khaiwi, chini Tipra Motha o taibo jogdan ri tongo, chwng kunu kha bainani kwrwi tini. No nukna le, tabo singer rok, Paromita song, tabo Jayanta Jamatia song, Delhi se tabo singer rok joining khai o Tipra Motha o. Gan kwrwng kwrwng, mwsanai kwrwng kwrwng, tabo jotono Tipra Motha o tongo. Chwng kunu wana jaga kwrwi. Chini sikla rok, upcoming generation rok, tini juj khaiwi, songram khaiwi, fight khaiwi, chini future ni bagwi, chini thinang ni bagwi, chini bobishyot ni bagwi chwng tini fight khai tongo. Kaje kunu wana jaga kwrwi tabuk. Chini bubagra bar bar ma sao, o Tipra hani 186 number raja, Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, tini chaya nwngya karwi, tini na tin charta jaga o program khai phai tongo. Chwng tamni tini bwkha bainani kok tongba? Aswk bosor rajniti khailaikha chwng. Chini thani chini bubagra kwrwi. Kwbangma borok Maharajani against o kok sawino 35 ta bosor rajotwo khailangkha khajani takhuk tei bukhuk song. Tini borokni bukhuo suchi subjak, bukhuk subjak tei twi kuplung thangkha borokni. Kajei, wana jana kwrwi, bwskangni dino taibo chini songram kotor, andolon kotor chwng ma thangnai, chini future, chini thinangni bagwi. Kajei aswk bisi kok sana muchungya, tini chini o joining program, ang bono bar bar hambai yapharo, tai joto tini bo nai naimani oro bwrwi rok no kwbang kukba, bwrwi rok to norok saimano, sari kwlai kha hwnkhe wahada rok ma rw he da, tok rok ma chobwi laijak nai, hai phano ang nono koinai, tini chini bubagra tin charta jaga o program khai phai tongmani ba kisa lernai, norok bono nasingwi tongdi, erpor se chwng joining program khailainai, chini bubagra yaktwino chwng joining program khailainai, norok kunu jaga ta thangdi, tai taisingo chini takhuk Samol kisa lachijak hinwi sao bo, kisa mat rok pungya hinwi, actually ang thik kuniya, chini khwna 10 tarik Bisramganj o bishal jonosamabesh, chini district level ni, chini Chorilam, Golaghati, Takarjola, Boxonagar, ayang miliwi chini Sipahijola district, administrative district ni chwng khwna bishal jonosamabesh khainai. Amoni bagwi chwng tini oro ayang ayang ni borok tubuliya, kunu bwkha baijana kwrwi, kunu laijana kwrwi. Omo chini bagwi belai kwpal kaham, omo hai Takarjola jagao chwng omswk borok bai kaham khaiwi chwng khaiman man bagwi lamjak songmani panda tini success wngmani bagwi ang norokno jotono ani chibai yapharwi Tipra Motha ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung, TWF, YTF ayuk lokthung hwnwi ani kok sama oro pairikha, hambai jotono. Belai hambai chini sir no, chwngno belai nangmani kok sai langmani bagwi. Chini bubagra, chini gana no phaisa phaijak, boni bagwi ang bo yang lama rogo bachai tongnai rwna ang koinai. Please norok yang bisingo haphai di. Chini bubagra tai bisi somoi nanglak, chini oro sokphainani bagwi ang koinai joto lama phasing bachai tongnai rokno, please norok yang chini ground o haphai di. Hambai. Tabuk chwng hai hai kok khwna lamani phasing thanglainai. Tabuk chini bwskango kok narwknai chini khachuksa senior leader, chini borom gwnang Khatung Debbarma, bono o jorano yapri rwjago. Tini 12 Takarjola Assembly Constituency Lamprahati o Tipra Motha bai lualijak kaisa joining program. O joining program ni man gwnang sobhapati, borom gwnang ex MDC Balaram Debbarma mohodoy, tei oro dangsao phaimanjak phaikha chini ex EM khoroknwi tongo, borom gwnang CD Rupini, borom gwnang Romoni Debbarma, tai chini central leader Tipra Mothani borom gwnang Biswajit Koloi, borom gwnang Manob Debbarma, tai YTF ni GS borom gwnang Suraj Debbarma, Tipra Mothani district ni president borom gwnang Amrit Debbarma, tai TWF ni district ni secretary Usha Devi Jamatia, tai bini logisong, tai YTF ni district netribrindo, tai oro phaimanna phainai ani se okra sak chalai jubok rok, TWF ni phainai rok, tai police prosason nai tongnai, khwna hori tongnai, jotono no ani khani hamjakma chibai yapharwi ang bisi kok kolok saglak chini bubagra phaidi phaidi sokpaidi sokpaidi. Kanar amo sokpaijak, aro chini kaisa cold store ni ADC hapang bai khlaijak, aro duglam phiyokjaknai, aboni bagwi bo aro thangjak, bo daktino phai sokpainai. Tini khe chwng kha tongthokma din si. Chini bubagrani kaisa lukuthum ba malailamung panda ba malailaimani kaisa platform abo wngkha Tipra Motha. Tipra ni asol bumung tamo? Tipra kha Tiprata hinwi se sao bui. Abo haiya. Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance. Bono se Tipra hwno. Bo as a bubagra, bini birat daityo tongo, bini responsibility tongo. Aboni bagwino bo jotto Tiprasano bo thansa khaina muchungjakmani bagwino bo kobogo, appeal khaio. Chwng bo oro tini twma BJP khainai, twma IPFT khainai, twma CPM khainai, jotto chini bukung barani 19 ta jonojati jotono bo kobogo phaidi hinwi. Boni bagwino tini oro phainairok Sanjeev Debbarma, Bokul Debbarma, borok bai tang agi bo khlailaijak, chwng sinilaijak. Tai tini phainai oro Aurobindo Debbarma, Mongol Debbarma, norok belai belai khe hambai ma rwo. Thansa o, jemoti borok bo thansa o phailiya. Bwkha kaham borok, sutrang borok, jatino hamjaknai borok, bo hai borok se thansa o phaimani. Thansa o phaimaya, tabuk bo borokni thansa o phaina hwnma jaga o kok chalaimani bisingo chokrai choroknai kwbangma tongo. Tamni hwnkha khe masa musuno ang sahorwi naio, phaidi thansa khe himlai hwnwi. Tamo hwnna rok omo hai khe tonglai le, nwng buya ang buya wnglainai. Phailiya haino bo tongsino hwnwi sahornai tongo. Haino tongle tamo wngnai sa hwnwi. Kisa lachima hai bo wngo hwnwi sao. Hai, tamo lachina tongma oro? Ganesh Debbarma thangnai 2021 ni March ni 5 tarikh se, 6 tarikh se phai sinaro. Phaima logo logli no kwtal kwcham hinya. Bubagra bono nai bono ticket ri tabuk MDC taito. Chwng hwno hwnba kwtal kwcham hinya phano Bubagra nai chongwi rimani chwng bono no gosi nalai. Oro tamo lachina tongba, phaidi, thansa o himlai ano. Nwng swkang aro buphang kai tonglai ba tabuk. Meeting o, bui meeting pai kok sabai paimani pore hwnkha khe, horo hwnkhe mobile nai, chwng kok samani comment khainani, swi, musuk, bakpa, abdi rok se bongni samung. Tamo nwng hai khe swi tongma phaidi, thansa ni himlai hwnkhe. Phailiya ang tongsino orono hwnwi sao. Boro, o jaga bo sachung manya. Abo hai khe tonglai tongba. Norok abo hai yakarwi norok thansa masa o phaikha. Bubagra wngkha pha. Bo wngkha chini nation ba chini jatini father pha se bo. Bupha bai bwsa walai phano thangdi. Bwsa bo haino buphano muitu khai horwi ma tongo. Bupha haino bwsarok biyang thangma khe akung khano bo bo haino yuk yuk wng ma tongo. Bupha sara kundino thumwi de manba. Omo hai kheno jotto bororok public bai public netritwo rwlai phailai khe chwng 72 bosor. Kintu kaham khe mojbut khe chwng thansa wngwi malaiya. Mo hai Renaissance 1972-73 rogo bo phaikha. Phai phano kurugwi thango. Netritwo rwnai leader, jodi good leader chini bisingo sacrifice leader chwng manya. Boni bagwino chwng birman mano. Tamo hwnkha chini bubagra, bo wngkha dedicated sacrifice leader.